kadang-kadang elit Melayu sendiri juga tercabut dari akar tradisi budaya mereka. A few moments later. Sebagai negara yang mendatangkan ribuan tenaga kerja asing, Malaysia pastinya selalu ingin berada di barisan terdepan dalam segi apapun. Tak terkecuali suku dan bahasa Melayu. Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim mencoba membangkitkan kembali peradaban kaum Melayu yang mulai memudar. Dalam pidatonya, Anwar Ibrahim menyampaikan pandangannya terhadap elit Melayu yang sudah tidak menghiraukan lagi adat dan kebudayaan Melayu maupun bahasa Melayu. Berikut kita dengarkan cuplikan pidatonya. Saya sampaikan juga beberapa pandangan yang harus kita ingatkan semula generasi baru. Kerana hal ini tidak semudah yang difikirkan. Pertama, kerana kadang-kadang elit Melayu sendiri juga tercabut dari akar tradisi budaya mereka. Ya. Keduanya, ada pandangan yang bukan Melayu juga terpengaruh dengan apa yang diungkapkan sekarang sebagai Islamofobia. Ada sejarahnya, rentetan sejarahnya. Kalau di Semenanjung Tanah Melayu, malah Kepulauan Melayu juga, kita dengar nama Sir Stamford Raffles dalam karyanya The History of Java. Dia menyingkap pengalaman Jawa dan Kepulauan Melayu di bawah pengaruh Hindu-Buddha. Itu kenyataan nenek moyang kita. Tetapi dia rumuskan bahawa pengaruh Hindu-Buddha itu begitu kuat dan padu dalam budaya, keyakinan dan kepercayaan masyarakat di Kepulauan Melayu, khususnya Pulau Jawa. Sebab itu katanya pengaruh Islam yang datang itu memelemahkan semangat dan kekuatan budaya. Itu teori penjajah ulung di rantau kita, namanya Stamford Raffles. Frank Swettenham kemudian di Tanah Melayu memberi gambaran yang sama. Sedikit sebanyak karya mereka mempengaruhi disiplin sejarah, sastra, budaya dan terus dibaca. Pada masa itu belum diungkapkan istilah Islamofobia, satu fobia terhadap Islam. Ya. Tetapi bagi kita, negara yang sudah merdeka lebih 6 dasawarsa, sepatutnya punya kekuatan untuk menilai dari pandangan kita sendiri. Tadi disebut, umpamanya kita telah lahirkan sejarawan, pemikir, ulama besar yang tidak terpancar di Buddha. Orang Melayu tidak boleh menafikan pengaruh India, pengaruh Cina, pengaruh Barat. Tetapi yang menjadi landasan paksinya tetap Islam dan budaya tempatan. Ya. Sebab itu kita dalam zaman Islam kita telah lahirkan Hamzah Fansuri. Ada karya besar beliau dalam yang diulas oleh Profesor Naqib Al-Atas, The Mysticism of Hamzah Fansuri. Kita ada Nuruddin Ar-Raniri dari Ranir, India. Tapi belajar bahasa Melayu di Pahang. Pada masa itu ada pusat bahasa yang sudah terkenal di Pahang, sehingga seorang alim dari India datang ke Pahang dan dapat menyebarkan Islam menggunakan bahasa Melayu. Hamzah Fansuri dianggap tokoh pertama yang boleh melakar bahasa dengan begitu baik dan difahami oleh masa itu sarjana atau ulama di rantau Melayu. Dan kita tahu juga Syamsuddin
Sumatrani, Daud Fatani, dari Fatani, tetapi karyanya itu dibaca dan diguna pakai di seluruh kepulauan Melayu. Dan mereka ini pemikir. Daud Fatani menulis tentang salat. Umpama, saya bagi contoh. Dalam bahasa Melayu. Bukan saja kekuatan bahasa yang kita bicarakan, tetapi kekuatan pemikiran. Dia menulis tentang salat, tentunya soal ibadat, tetapi dalam bab akhir kitab tentang salat, Syekh Daud Fatani ratusan tahun yang lalu menegaskan tentang jodol keadilan. Bagaimana pemimpin harus adil. Bagaimana prinsip adil itu harus jadi sebati dalam masyarakat kita. Sudah bayangkan ulama dulu, dia menulis tentang solat, tetapi ditekankan maksud ibadat itu dalam kehidupan kita dengan menegakkan keadilan bagi masyarakat kita. Lalu bagaimana dengan pendapat Perdana Menteri sebelumnya, yang menyebut semuanya serba Melayu, dan bahasa Inggris sebagai terjemahannya? Ini tentunya tidak bisa diterima oleh nalar kita sebagai warga Indonesia. Berikut kita dengarkan pidatonya. Dikeluarkan bahawa iaitu semua urusan yang melibatkan luar negara, termasuk surat menyurat, mesti menggunakan bahasa Melayu. Setiap surat yang saya sendiri hantar kepada pemimpin-pemimpin dunia menggunakan bahasa Melayu dengan terjemahan bahasa Inggeris sebagai lampiran. Saya juga telah memulakan rundingan 2 hala dengan menggunakan bahasa Melayu. Tidak ada cacat perundingan tersebut dengan penggunaan bahasa Melayu. Dari apa yang diutarakannya ini, bagaimana menurut kalian? Sekian dulu video singkat kali ini. Semoga bermanfaat.